cia liŋ ni gatdan i̱ ca pec ɛ jäpɛ kiɛ Murleni kɛ ruɔ̱n 2016 rɛy wec kä Gambela kä Nuer Zone rɛy wec mi cɔal i̱ Lol Gumjaŋ kä Ji̱ Käp Wereda. Ɛn gat ɛmɔ ca luɔc jɔk ɛn walɛ. Kɛ kɔr gua̱th ëë ca mal lat ka̱m Lɔw Nuäär kɛnɛ jäpɛ, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci Murleni cikɛ gaat ci kɛn kɛ luɔc jɔk, gaat ëë ci kɛn kɛ pec. Ɛn gat ɛmɔ cɔalɛ Kɔt Maluth. Ɛn gat ɛmɔ gat kɛl kä gaat ëë ca wä luɔc jɔk ɛ kuäärä ni Gatluak Tut, duŋni ɣöö ka̱n gua̱a̱th ɛ ka̱n ɣöö jek kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn gat ɛmɔ tämɛ jakä Greater Akobo rɛy wec mi cɔal i̱ Piari kä Low Raar. Ɛn gat cɛ ciɛ mani Paruec duŋni ɣöö ŋotdɛ ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö cɛ kɔn te wec mi cɔal Lol Gumjaŋ kä Ji̱ Käp Wereda. Ɛ te luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɛ ɣöö ca Kɔt Maluth Dɛŋ ca nööŋ kä Mathiaŋ kiɛ kä Yɔm. Ɛn tämɛ cɛ jek kɛnɛ ciɛ mani jɛn bä cɛ thok naath cɛ jɛ Paruec. Duŋni ɣöö ŋotdɛ ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ Nuäär. Ŋäcɛ ruac mi tɔt ɛ ci ruac mi di̱i̱t. Ɛ te luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ mal ɛmɔ danɛ ca lat kam Lɔw Nuäär kɛnɛ Murle. Mal ɛmɔ derɛ cu te thi̱n kɛ ɣöö dee naath cieŋ kɛ mal. Ɛ jɛn da̱a̱n in go̱rkɛ ɛ naath diaal ɣöö tɔ dee mal derɛ te thi̱n. Ɛ te luaac wä kɛnɛ diaal kiɛ kä kua̱r kɔn ca mal ɛmɔ ca jakä wä bɛ cop guäthɛ. Kɛ ɣöö mal ɛmɔ mi ka̱n lat ca gatdan ca jɛ dee luɔc jɔk. Kä ca gatdɛ kɔ̱kiɛn tin ca luɔc kɛ jɛ kɛɛl cakɛ dee luɔc jɔk. Ɛ te luaac wäkä ɛ kuäär pothkɛ kɛ ɣöö bi mal bɛ cu te thi̱n ɛnɔnɔ. Bia tekɛ mal nɛmɛ ɛ gɔaa ni mal.